Gobierno di Aruba ta kere den provee miho servicio posibel den tur sector. Aki, of esaki ta conta tambe pa e sector publico. Recientemente empleadonan di diferente hubs, bestuurskantoor y MFA a ricibi un curso pa asina por yega na cumpli cu e deseonan aki. Cu nos minister presidente tin ora nos a cuminsa cu e tarea aki na januari, tawata cu e grupo di coleganan aki por un dia cu duna un servicio na un nivel di 5 strea. Manera nos tur sa, nos a scucha hopi biaha caba nos minister presidente papia di esey, nos kier ta un pais, un isla, cu ta ofrece servicio excelente di 5 strea, no solamente di nos hotelnan, pero tambe di hospital y especialmente na scolnan y tambe di nos gobierno. Nos ciudadanonan di Aruba, nan ta merece un servicio excelente. Empleadonan a siña hopi di e cursonan, pero mas cu tur cos nan mes tambe. E participacion tabata uno bastante grandi y hopi satisfactorio. Hopi bon experiencia. Nos a pasa door diferente topico y tabata inspiracion pa mi mes, pasobra cu bo ta siña deal cu hendenan, cu clientenan, y dus cu mi coleganan mes, pa mi tabata hopi fructifero. A toca diferente tema, unda esunnan cu a capta mas atencion ta e LMA y e bevordering. Esaki ta duna empleadonan un bista mas amplio riba nan deber y obligacionnan.